Howdy, un schönes widder zu Minecraft. Un wenn ihr eich wunderts, warum ich grad immer noch da bin un wieso das grad so easy cheesy, mehr oder weniger fast flüssig übergeht von der letzten Folge, ich hab mir grad überlegt, so, hey, ich bin grad voll drin, mache mer einfach die nächste Folge auch noch gleich. Un ich weiß nicht, wie mir morgen der Tag ausgeht, also auch schon mal klug vorausdenken. Grad hab ich ein bissel, also einiges Zeit hab ich sowieso nie, aber ich hab einfach grad Zeit, dass ich das mach. Un ich denk so, hey, gleich mal durchballern da. Oder ich hab einfach Bock grad, das zu machen. Un bevor ich's dann wieder aufschieb, macht mer's einfach gleich. So, wir brauchen mal Trichter. Weiß nicht, macht mer Trichter, da is hergekommen. So. Un da jetzt mal. Ich glaub, dass es nicht langen wird. Ganz egal, wie's mal. Ich hab jetzt alle Hopperdachs gesetzt, die ich dabei gehabt hab. Schauen wir, ob wir noch da irgendwie was drin haben. Da hätten wir noch Stufen gehabt. Schaut mich nicht so an. Dann schauen wir mal, ob wir jetzt mit die Trichter hinkommen. Ich glaub nicht, weil es doch relativ hoch is. Na, ich glaub nicht. Um oan gelangt's nicht. Um oan Trichter gelangt's jetzt nicht. Okay, dann schauen wir kurz um. Ich schau mal kurz um. Und dabei überlegen wir uns, wie wir den letzten Fuß da bauen. Ja, macht man, wie kann man da einfach nicht mehr, gell? Fällt mir grad auf. Jetzt können wir uns mal schon überlegen. Man kann jetzt auch sagen, wir bauen mal so Dinger ein. So gemeißelte Steine. Ist natürlich jetzt nicht so einfach zum sagen, wie wir das machen. Ist natürlich wieder was, was man sieht. Auch von drüben aus, vom Haus, gell, ja. Das gehört vielleicht auch mal dann noch so angeglichen. Ja, jetzt wird wieder einiges weggetan. So, wie machen wir das jetzt? Macht man da? Das können wir nicht, wir können keine Slabs einbauen. Aus einem bestimmten Grund geht das nicht, weil wir natürlich nicht so hinkommen. Puh, jetzt sind wir fast voll runtergefallen. Das war jetzt nicht so geil gewesen. Jetzt machen wir mal so. Das haben wir ja, so ähnlich haben wir es ja schon beim anderen gemacht gehabt. Aber niemals das Gleiche bauen. Und da ich mal sagen, ich mach mal da jetzt so Geschisselte mehr oder weniger eine. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Einfach mal aus looktechnischen, dass es mal wieder anders ausschaut. So. Dann können wir da wieder so an. Und dann gehen wir auch schon auf den Fuß über. Und den haben wir gar nicht lang rum. Und wie gesagt, dann machen wir da einen Fuß her. Das andere läuft dann im Untergrund. Dann machen wir da einfach normale Bricks dann her. Jetzt haben wir was Neues, da ich sagen. Genau, da kann man außenrum. Ja. Oh, jetzt san genau die ausgange. So, jetzt hammer da noch. Oh, ich glaab, ich hab bloß zwo braucht, gell? Jo. Ich hab bloß zwo braucht. Is wurscht. Is wurscht. Mache mer e bissel Improvisation da noch. Mache mer mal kurz en Cobblestone. Baue mer mal des ei. Da net annekommt. Ohne irgendwas zu mache da. Ja, genau. Gut. Jetzt hammer des schon mal. Da kommt da noch Stor her. Is ja klar, ne? Da is Stor, da is Stor, da is Stor. Gut. Dann hammer des schon mal so weit mehr oder weniger fertig. Und jetzt da jetzt überall Erden herkomme. Sofern mer des so machen. Dann müsse mer, drage mer da noch einiges jetzt mal erstmal ab. Die Erden da herum müsse mer schon mal e bissel anpassen, tät ich mal sagen. Es is ja schon wieder Nacht, des is so unglaublich. Lass mal kurz nach oben. Ich hoff, dass mer da noch aufkommen jetzt. Ja, ja, easy. Ich weiß gar net, warum ich da so Geschiss verbracht hab. Ich weiß gar net, warum ich da so Geschiss verbracht hab. Aber für die Berg wieder auch nochmal e bissel abtragen da. Dass des einfach besser da dazu passt. Aber jetzt hammer erstmal da. Erstmal schaufeln. Schaufeln. Und dann tät ich eigentlich, ich weiß net, hammer schon Kaktusse gehabt? Ich glaab nämlich net. Da wollen mer ja jetzt halt die Woch noch en XP-Turm mehr oder weniger bauen. Ich versteh sowieso noch net ganz, wie des funktioniert, aber werd sich dann erklären, wenn ich's mer anschau. Wie des Ganze da funktioniert. Müsse mer uns wahrscheinlich auf e Suche nach ner Wüste begeben. Und ich hab noch keine gefunden. Also noch gar net, glaab ich. Ich glaab, dass mer noch net mal eine irgendwo gesehen gehabt haben. Des lasse mer jetzt mal. Mer kümmern uns ab da kümmern mer uns jetzt mal drum. Dass mer da irgendwie, da müsse mer auf alle Fälle Erden herplacen. Zumindestens da. Man kann mer's jetzt auch so machen, dass man sagt, da unten is zwar e Fuß von dem Ding, aber der is bloß so halbert nur da. Weil dort irgendwie Erdrutsch war oder so. Aber da müsste man grobe Erde bauen, dass da kein Gras drauf wächst, ne? Da war irgendwas. Schauen mer mal. Schauen mer mal, wie's so ausschaut. Wenn's recht blöd ausschaut, dann ich tät gern mal kurz schauen, wie der Fuß so ausschaut. Ob der besser ausschaut hat, wenn der höher war. Oh ne, der schaut, glaab ich, besser aus, wenn er höher is. Lass mer da irgendwie noch was einbauen. Ich glaab, mir machen den doch höher. Wenn mir da ja sowieso runnerkommen noch. Ich sag, mir kommen da mindestens noch irgendwie so runner. Bam, bam. Boom, badi, bam. Dann können mer da so mindestens, also man kann halt auch schon sagen, dass da, kann schon sein, dass da Erden is, aber mir werden wahrscheinlich da noch einerkommen, dass man da so en Gegenbauch wieder hat, dass es wieder so is, dass man halt auch diesen Platz dann da so auch hat. Da jetzt einfach mal sagen, mir machen da noch was an. Da tun mer die Slabs nochmal weg. Oh, hallo. Okay. Machen mer die Slabs nochmal weg. Bam, bam, bam. Des nochmal weg. So. Ich dät des echt so gern protecten da herum. Aber wenn ich des mach, dann geht's nimmer. Des is mei Problem. Dann geht des nimmer. Des is halt wirklich doof. So. Schauen wir mal. Gut, dann kommt da jetzt erstmal. Jetzt haben wir da dies. Ja, ich sag, machen wir da en Doppelblock. Da können jetzt nochmal Stone Bricks hin. Stone Bricks. Stone Bricks. Stone Bricks. Wenn man dann so sagt, so, oh ja, das ist so. Aufgrund von Statik haben wir das damals so machen müssen. Und dann kommt da einfach jetzt da das ganze Ding her. Ganze Gschosel da. Hab ich kein Platz mehr, oder was? Ja, ich hab kein Platz mehr. Und dann bist du jetzt schon wieder so laut, Alter. Manche Lidl, ne, das is so, oh, ich möcht dir jetzt halt voll ins Ohr reinbreddern. Ich überleg grad, glaub, da haben wir dann nur ein Ding außen anne da gehabt, gell? Irgendwie so war das. Und jetzt machen wir aber da so. Machen wir jetzt da so. Mir noch keine Fackeln dabei mehr, oder wie? Also auch keine mehr. Dann machen wir uns ein paar. So. Ja, das is eigentlich wurscht jetzt. So, da. Also, das haben wir, das haben wir. Dann dät ich mal sagen, kommt das noch weg, dass man das besser da herbauen kann und vorstellen kann, wie's ausschauen soll. Schon wieder is die Spitzhacke weg. Wie gesagt, XP-Farm muss her. Das is einfach so nervig. Das is einfach so nervig. Wir haben zwar unendlich Eisen an sich, aber es is halt trotzdem nervig, jedes Mal, oh, ich muss wieder neu bauen. Statt dass man einfach sagt, oh, ich muss kurz rappen gehen. Und wir brauchen halt dann eine Trading Station und so, dass wir Ding bauen. Haben wir, also wir haben ja eine, aber da is halt so wenig Zeug drin und wir müssen halt alle zombifizieren und healen, dass wir's runtersetzen vom Preis und das is alles so viel Arbeit. Ich weiß gar nicht, haben wir schon Brewing Stations und so? Und die hab ich irgendwo mal gehabt da, aber kann mich jetzt grad gar nicht mehr dran erinnern, dass wir die schon gehabt haben. Lustigerweise haben wir jetzt wieder auf dem Level, gell, von der Höhe her. Ich weiß auch nicht, wie das jetzt mal irgendwie, ich weiß nicht, ich find das irgendwie so, das passt irgendwie so gut daher, Alter. Aber wenn wir da jetzt halt Erden hermachen, dass das da nicht so ultra hoch oder tief ausschaut. Vor allem, wie kackt das is schon wieder. Wir haben so viel Zeug da dabei. Weiß gar nimmer, wo das ganze Zeig hi do soll. Wie viel Stor soll nu brennen, Alter? Und vor allem, ich muss jetzt sagen, jetzt wenn ich an dem Ding Ofa ja brenn oder an irgendeinem Ofa was brenn, ich krieg ja koi XP. Weil ja mehr oder weniger is ja verschenkt. Nee, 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 nee. Nö. Ich möcht hinten placen, musst du das. Jetzt placed ma doch da vorn das Scheißding. Boah, hey, jetzt fallt mir grad was auf. Jetzt hab ich letztens in der Testwelt den Ofa getestet, wie ma den bauen und so. Und dann hab ich genau zwo Pfädel mal zubaut gehabt. Und dann waren da, ich denk mir immer so, ey, warum han da so viel Fledermausgeräusche? Is da irgendwo e Höhle drunter? Und das kann dann net sei, weil ich hab einfach e Super Flat World für Maschinen zum Testen und was da so los is. Dann is einfach in dem zwoaten Pfädel, muss ich einfach alle Ding Mobs denkt so, sie spawnen da drin und da es net größer als die zwo Pfädel is. Was is denn du da unten eigentlich? Komm uff, wenn du was möchtest. Auf alle Fälle haben sie dann die ganzen Mobs, dass sie denkt, sie daten da gern spawnen. Und dann einfach die Fledermäuse da unten in dem Ding gespawnt. Ja, das denkt sich ja genau, Alter, so schau ich aus. Ey, da hätt ich kotzen können. Schaut wieder ganz speziell aus da, gell? Crazy. Crazy. Ich überleg grad, ob ma vielleicht da irgendwo, also der Block, anstatt em Block e Ding hier machen, dass ma sagt, ma macht da so, da irgendwie so Gegending, dass das da halt so fett is wieder. Dass es da so zwo Schmoi hat. Das kann ma, wir haben bloß zwo Dinger, gell? Alles wurscht. Die können ma umschneiden. Und dann können ma es halt nochmal zurückschneiden. Das is irgendwie zu fett, hab ich das Gefühl. Also, das versteht, was ich mein, ich möcht sowas eher net machen. Ja. Machen ma noch schnell mal e paar, sechs braucht ma. So. Ja, schaut net schlecht aus. Wenn ma sagt, dass das da alles so ultra fett is vom Fuß her, schaut das schon irgendwie dezent fast aus, ne? Gut, dann gehn ma schnell uff. Penner da machen da. Ja, dann müssen ma schauen, dass ma da irgendwie das e bissel verbindet. Dass es net so doof ausschaut. Aber das soll ma relativ easy hinkriegen. Jetzt mal sagen. Servus, Günther. Was bist denn du halt? Brot is keins mehr da. Brot is aus. Brot is aus. Hättst net extra herschauen brauchen. Weil da geht's sowieso extrem in Tee. Aber jetzt müssen ma erstmal da unten Erden setzen, fallt mir grad auf. Dass es da wieder sauber ausschaut. Und eigentlich tät ich gern Lichtlevel anzeigen lassen. Aber das geht da halt net, so wie ich das gewohnt bin. Muss ich mal nachschauen, wie das geht. Aber ey. Nee, nee. So. Wenn ma da erstmal so machen. Erstmal so und dann schauen wir weiter. Also. Oh ja, das schaut schon. Vor allem, ich find immer, wenn's dann mal bewachsen und groß is, schaut es dann nochmal ganz anders aus. Das is ganz crazy. Da schaut es dann nochmal so viel anders aus. Erst schaut's so, oh, is halt Erden und so. Und durch das, dass dann das so grün wird, boah, ey. Das is dann schon fast Elite, so mehr oder weniger. So. Perfekt. Perfekt, perfekt. So, das do kenne mer, glaab ich, noch mache. Weil die Kohle sowieso do außergehört. Ja. Und jetzt müsst mer halt do oben en Weg bauen, mehr oder weniger. Also en Weg in Anführungszeichen. Oder hat mer do so was wie so e Art Eingang in das Ganze? Weil du kannst ja prinzipiell do eigentlich eine. Ich dad mol einfach sagen, mache mer das do als Eingang. Und jetzt fallt mir grad auf, mir brauchen do sowieso noch zwei. Das is das, wenn mer das nimmer gewohnt is, dass do geht. Braucht mer nur zwei Dinger, glaab ich. Zwei brauchen mer, glaab ich, noch. Und dann bauen mer do so en bauchigen Berg eine, dass es oben so einfach bloß so grad Ding is. Oder so mehr oder weniger. So. So, do. So, so. Das abbauen wieder. Is irgendwas kaputt, Rampe do drin? Nee, oder? Schaut net so aus. Funktioniert richtig gut, würd ich mol sagen, do. Hätt jetzt net gedacht. Ich hätt net gedacht, dass es allgemein mit den Kartoffeln und so gut funktioniert. Aber wenn mer net ausprobiert, kann mer's net wissen, gell? Ah, jetzt wird's dann Zeit, dass mer das Bett do wahrscheinlich abbauen. Schon krass eigentlich. Wenn mer wirklich sagt, dass mer das Bett abbauen. Das is nämlich schon Umstellung dann. Dass do kein Bett mehr steht. Dann kann mer eigentlich mol sagen, mir haben mit der Baustell do fertig. Das is auch sehr crazy. So, das gehört dann do auch irgendwie weg. So, do is der Dreier-Ding. Ich würd mol sagen, mir machen maximal do so. Vor allem do geht's ja auch schon in Luftding über, so, dass das do in der Luft schwebt. Das kommt weg. Und dann geht's do so um. Ich überleg grad noch. Macht mer gleich gar net so hoch. Einfach nur aus dem Grund, dass mer do besser herkommen. Schon beide Schaufel. Mensch. Schaufel. Hab ich schon wieder keine Sticks mehr. Crazy. Neue Schaufel, neues Glück. So, das kommt weg, haben mer gesagt. Da kommt einiges weg vom Berg. Ja, mag ich gar net. Wenn ich mir jetzt sag, dass ich im anderen Ding hab ich den ganzen Berg aufgebaut. Ja, ne? Kann mer machen. So. Servus. Machen mer do mol so Bissel Ding da her. Also a bissel Gsicht einakriegen in das Ganze. Muss ja noch was ausschauen, meiner Meinung nach. Ja, die Spitzhacken aa noch hier. So crazy einfach, wie alles nacheinander immer wieder kaputt geht, weil es einfach nur Scheißzeug is. Das is einfach ganz schlimm. So. Den wir nochmal so provisorisch mal so herbauen mit Kabel. Wie es da ausschauen sollt. Dass das da schon wieder zu viel dann is. Obwohl, nein, das geht sogar. Nehmen wir das da noch weg. Das können wir gleich mal wegmachen, weil das schaut einfach nicht richtig aus. Es is einfach zu krass, wie viel Verschleiß du von Sachen da hast. Ganz Zeit hast keinen Platz mehr da. Das is einfach brutalst. Okay, also macht man da jetzt noch ein Ding eini oder nicht? Das is jetzt die große Frage aller Fragen. Da müssen wir auf alle Fälle auch noch was weg, da fällt mir grad auf. Aber ich hab auch Oma noch nicht komplett eingezeichnet, wie es wird, also passt das schon. Jetzt haben wir da eine Barriere eigentlich. Das gefällt mir überhaupt nicht. Ja, sagt mir, haben wir da eine Barriere. Das taugt mir schon mal. Ja, nein, das war jetzt ein Schmarrn. So, so, so. Bissel normal sollt schon so schon ausschauen. So, da kommt das her, da kommt das her. Ich tät fast da in der Mitte auch noch einen weg. Und dann tät ich sagen, machen wir das da auch noch mal. Eins weiter auf, so, dass so richtig dramatisch eigentlich ausschaut. Und da kommt dann a Stor hin. Und dann kommt da so, dann können wir nämlich da so einen Fünferweg umbauen. Aber es schaut nicht ultra dumm und unlogisch aus. Dann passt es nämlich. Geht das halt, geht jetzt noch weg, das geht weg. Und dann geht da einfach so mit die Hälfte vom Berg so irgendwie so weg. Das gehört eigentlich so ein bissel geändert dann noch. Aber das schauen wir uns jetzt mal von da aus an. Ja, da hinten geht einfach der ganze Berg weg, Alter. Das ist so crazy einfach. Ja, da müssen wir jetzt einen Berg abtragen da hinten, ne? Kommen wir jetzt nicht drum rum. Jetzt gehen wir nochmal schlafen da drum. Oh, was so gut ist, wenn in der Nebenhand ist, dass du irgendwie Pflackeln, vor allem Pflackeln, Fackeln oder Sachen rein da kannst, ist einfach so nervig. Fällt mir grad auf, ich hab nie, wieso geht die, was, das geht dann nicht. Das ist sowas, was ich nicht verstehe. Was, dass du dann einfach mit Rechtsklick abbaust oder so. Das war so ultra praktisch. Das war so ultra praktisch. Aber na, das geht dann nicht. Also, da haben wir dann Cobblestone. Dann haben wir da so. Jetzt müssen wir da mal die Erden weg da. Damit wir da weitermachen können. Ich bin grad wirklich am Überlegen, ob man sagt, so, jo, den Strof da, den tät ich fast weg. Dass der da nimmer ist, weil jetzt war ich schon wieder, bau die ganze Zeit das unter mir ab. Einfach ein Honk manchmal. So. Jetzt kommt der schon wieder. Jetzt geht mir er dann wieder auf den Piss die ganze Zeit. So praktisch der manchmal ist. Es ist eher schon oft sehr nervig. Aber kann man sagen, dass das net so ist. Vor allem, weil er immer da hingeht, wo er net sein soll. So, er geht da einfach in dei Haus rein, so. Und dann geht er einfach nimmer. Weil er dann 100 Jahre net despawnt. Kannst du kotzen, Alter. So. Gehen wir da mal ein bissel um. So. Ja, jetzt müssten wir fast irgendwas ablegen. Irgendwas weg da von unserem Inventar. Vor allem Erde, wo man schon wieder auf den Piss geht bis zum geht nimmer. Komm, kommen Sie, kommen Sie. Why? Seit wann macht das so wenig, Alter? Dass du mir da jetzt auf den Piss gehen musst, ey. Echt. Genau der Grund, warum ich da eigentlich Ding placed hab. Mensch, ey. Kurz davor, dass wir da allein mit Hopper Ducts umgehen, weil so gut und schön das Wasser ist, Alter, es ist so nervig, Alter. Der andere Hanse explodiert einfach, wenn er Bock hat. Das ist auch genau der Grund, warum ich das gern claimen tät, aber kann ich nicht machen, weil dann funktioniert das alles nicht mehr. Jetzt noch an dem anderen dran mit dem Claim. Keine Ahnung warum. So. Das haben wir, das haben wir. Das gehört dann auch mal ein bissel da noch in Shape gebracht. Es ist halt auch so, oh Jesus, wo bin ich jetzt da wieder runtergefallen? Dass ich so weit da unten bin. Jetzt bin ich auf den Piss. Weißt du, wie oft, dass ich die schon gekillt hab? Get wrecked. Und jetzt lass mich in Ruhe, Alter. Er ist so nervig einfach. Ja, der ist halt wirklich nervig. Aha. Aber nichts dabei, was ich da wieder kann sonst. Top. Mensch, Alter. Wieder keine Leinen drin. Ja. So. Ja. Wo waren wir jetzt? Da waren wir, gell? Oh, das Level finde ich irgendwie echt gut. Ah ja, stimmt. Da ist auch noch so viel Erden da rumgelegen. Ja, ganz vergessen. Und schon wieder ist mein Inventar voll. Ab zum Fass. Ach, da hab ich gar nicht mehr so viel weggemacht. Seh ich grad. Okay, gar nimmer so viel weggemacht. Das solle mer dann glei noch mache. Erstmal das Zeig aufsammeln und dann gehn mer da rei. Haben wir jetzt Platz für es? Schaut so aus. Okay, dann mache mer das da noch weg. Und eins, das gehört runter. Schau mal, wie weit geht der Stor? Ich glaub, das ist die letzte Reih Stor da. Ich glaube. Aber wie war das einmal? Glauben heißt nicht wissen. Okay. Da gehn mer rei. Würd ich mal sagen. Gehn mer halt rauf und bauen mer's ab. Kenn ich gar nix. So. Da schon wieder ein Creeper oder was? Da explodierst du nicht, du Hund. Nee, da schon wieder alles auffüllen, bauen und alles. Ich weiß nicht mehr, wo der jetzt hergekommen ist, ist die andere Frage. Wie gesagt, ich muss schauen, dass ich mir das Lichtlevel anzeigen lassen kann. Weil das ist echt nervig. So, da. Da natürlich noch mehr abtragen, dass das nicht so weird ausschaut. Und das war der Grund, warum ich gesagt hab, da werden wir jetzt mal vorerst bloß das machen. Weil wir noch gar nicht wissen, wie und was das wird. Und deswegen werden wir jetzt da gescheit machen. Weil das können wir jetzt mehr oder weniger so machen. Ja, da wahrscheinlich noch mehr abtragen. Weil das so gerade Wand und so find ich irgendwie doof. Ja, wahrscheinlich von Erden dann so zu die geraden Sachen, da werden wir dann irgendwie sagen, so, ah ja, da ist dann Stor. Da geht's dann so erdig runter. Einfach aus dem Grund, weil's besser ausschaut. Und da geht's dann irgendwie, keine Ahnung, das geht schon mal nicht her. Aber da wird's dann irgendwie so werden, würd ich mal sagen. Dann wird's da unten irgendwie aufhören. Es wird schon wieder sehr finster da. Also wie gesagt, morgen, heit is Donnerstag. Morgen werden wir wahrscheinlich mit dem XP-Farm-Zeig zusammensuchen gehen. Mal schauen, was wir brauchen. Also ich weiß, dass wir Kaktusse brauchen. Mehr weiß ich nicht. Ja. Also, mal gucken. Wenn's da auf alle Fälle Tipps habt, dann könnt ihr mir gerne in Kommis schreiben. Weil ganz so kenn ich mich dann auch nicht aus mit der Vanilla XP Farm. Schaufel. Dann haben wir, glaub ich, kein Eisen mehr dabei. Kann das sein? So, haben wir kein Eisen mehr dabei. Nein, wir sagen, mit dem haben wir noch Erden weg. Das Bett noch mitnehmen? Ja, ja. So, dann bauen wir das Bett ab. Jetzt dürfen wir nicht sterben, weil wenn wir jetzt sterben, dann hallo Spawn, würde ich mal sagen dann. Das dauert ein paar Minuten, dass man da wieder da ist. Und Spawnpoint mehr nicht umsetzen. Das ist mir echt zu doof, mehr oder weniger. Dass wir das umsetzen. Für das hab ich das Spawnhäusl gebaut. Für Eventualitäten und falls sich irgendjemand mal mitjoint da drauf, dass der an einem Ding spawnt, wo was ist. So. Also, dann tun wir da noch mehr Erden weg. Erden weg. So. So, dü, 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 dü. Bim, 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 bim. Bin mir noch nicht so ganz sicher, wie wir das da auf der anderen Seite machen. Aber werden wir schon irgendwie so einen Weg finden, da würde ich mal sagen. Okay. Okay, okay. So, mal wieder zwei Zeig dabei. Ja, gut. Aber es ergibt sich langsam ein Beitel. Es ergibt sich langsam ein Beitel, wie das mal ausschaut. Das ist schon ziemlich nice. Wir haben keine Kiste mehr. Keine Kiste mehr. Und diese ist voll. Da ist auch nichts mehr drin, dass wir nicht bauen könnten. Gut, dann schauen wir mal um und ich sag jetzt mal so, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Also, arrivederci.